Pormado ka. Grabe pati ngamot mo ngunyan, ah. Malamang. Malamang ngunyan ka man lang arog kayan. Bawal ako magbulos. Pati mata mo magayonon. Magayon talaga ang mata ko. Pati buhok, may pabangs ka pati ngunyan. Oo. Kasi ka nag-ibo. Ako lang. Nagpasalon baga ako pala. Kaya palang busy-busy ka. Nag-aasikaso ka pala. Sa inyo na lagi nakan mo. Hali sa sentro. Hali nga na ako sentro. Teka mo lang nagsabi sako. Bakal ang bado. Bakal bado. Kadakol mo dyan bado. Nagbakal ka pang bado. Grabe yung pagayon mo. Ano itong to? Dito ba kayo sa okasyon? Bagay. Okasyon na ano? Sa okasyon. Okasyon na bado ka na. Magayon baga ang bado mo. Pati pants mo, garo bago. Bago talaga yan. Sa may nali. Sa sentro nga ni ta, may lakaw atyan. May lakaw na ano? Gumagay na ko. Pwede ni atyan. Sakto niya sa okasyon, atyan may baylihan, magayon. Baylihan ta ka dyan. Oh, para matin baylihan. Sisi nagsabing maduman ka? Ako, kakasabi ko. Ano ka? O ano? Magayon ka lang, pero di ka maduman. Maduman ako. Maano ka man duman? Mabayle. Anong gigimong sa baylihan? Di mo ako inaalok. Taalo kung ta ka man, mabantay ka. Di man sana ako makakabayle pa nag-iba. Di ka mali. Mahali ako. Di ka mali. Bantayan mong harong. Bantayan mong harong, di ka mali. Tae. Tumubod ka. Baka gusto mong lapdosan. Sumapna ka dyan. Sapna na ang panga mo. Pagayon-gayon mo. Bagong rebond ako, papasapna na. Kung ano man kayan. Duman ka na. Pagayon-gayon, pamot-amot. Sumapna ka dyan, tamayin ka kanon. Nasapna. Dumuman ka na. Iyo. Tubod ka man pala, takot ka man pala. Masil yan, bi. Para pa-under ka mo dyan sa mga yan. Yo, what's up, mga chong? So,